chaya ma nung ya, pandemic somoi yo kam du mai tho ya ong tongmo dirty politics, JMC khemo khatung ya. Tripura Mizoram demarcation dai di do ye demarcate ma khe nai. Kanchanpur division no strike bai lama paralyze khemo chini brouh keha su, chi wachi eba medical reason no thoi khe konpui. Laiha khe bo. JMC rao daito ma ong nai. Mizoram ni NJP rao chini Tripura ni kauma wo ta sa soi thou. Chung Jampui tongnai non Lusai rao le Jampui Regional Council saingmo khatung ya. Kanchanpur subdivision area bai Jampui area wo IDP rao no settle ma khe nai. Ma chaya ma nung ya, pandemic somoi yo kam du mai tho ya ong tongmo dirty politics, JMC khemo khatung ya. Chini nathi rao no dai di dai di settlement ma khe nai, ar ya khe khokchima phai nai. Tripura Mizoram demarcation dai di do ye demarcate ma khe nai. Kanchanpur division no strike bai lama paralyze khemo chini brouh keha su, chi wachi eba medical reason thoi khe, JMC rao daito ma ong nai. Mizoram ni MZP rao chini Tripura ni kauma wo ta sa soi thou. Chung Jampui tongnai non Lusai rao le Jampui Regional Council saingmo no khatung ya. Kanchanpur subdivision area bai Jampui area wo IDP rao no settle ma khe nai. Ma chaya ma nung ya, pandemic somoi yo kam du mai tho ya ong tongmo dirty politics, JMC khemo khatung ya. Chini nathi rao no dai di dai di no settlement ma khe nai, ar ya khe khokchima phai nai. Tripura Mizoram demarcation dai di do ye demarcate ma khe nai. Kanchanpur division no strike bai lama paralyze khemo chini brouh keha su, chi wachi eba medical reason thoi khe JMC rao daito ma la nai. Mizoram ni MZP rao chini Tripura ni kauma wo ta sa soi thou. Chung Jampui tongnai non Lusai rao, Jampui regional saingmo khatung ya. Good morning, everyone. Good morning, everyone. Today, as we all know that we have conducted a press meet of all NGOs today. As we all know that today, 22nd 9/2020, on behalf of Jampui Mizo Convention, MC, and Suraksha Mancha, they have conducted, they have announced, declared strike today, and all of us have already agreed, and we pay attention to their strike today on this special day. But according to their strike, they try to declare, they declare the curfew also, which is against to our village. At the same time, all the villagers of our Bru, they don't like how they conducted the strike. First of all, the laborers are suffering in this strike because during strike, we don't see such type of rules that they have conducted. In other many places, we have seen the strike which is conducted by many other NGOs, even in Agartala, Kanchanpur, Gachiram, or any other places. But which the rules they overthrew here in Phuldungsei, we don't like that type of rules. We want peaceful, we don't want to have enemy with our own villager. Actually, we want peace in our village. Here today we have conducted, many of us NGOs, like, some of the NGOs are like YBA Phuldungsei, BSCO Phuldungsei, Two Dream Tho Phuldungsei, Tiprasa Motha Phuldungsei, Broim Tho Phuldungsei. These are the NGOs. Today we have conducted a press meet. In this press meet, we have discussed lots of things which we don't like during their strike. The main which we don't like is that the laborers are not allowed to go to their jhum for working. Let them conduct a strike peacefully. In some of the strike, like, they can stop, like, during strike, they can stop, like, offices, they can ban, like, office, vehicles, schools, and other things. But workers, stopping the workers to go to work, that is, which is, we don't like. These are the things which we don't like. We want peaceful to live in this village, not to hate each other and stay in this village. We want peaceful and harmony. And another thing about our displaced people, according to government rule, they have declared that some of our displaced people to keep in this Phuldungsei. But the Mizo Convention, they're against to that, means, they don't want the Bru displaced people to keep here. But we Bru people of this village, we want them to keep here. We, the villagers of Phuldungsei people, we want the displaced people of Brus to be kept in this village, because in village, all the village people also were agreed to be kept here in this village. Is it right? नमस्ते। मैं त्रिपुरा मोथा से हूँ और मैं त्रिपुरा मोथा का फुलडुंगसई गांव का प्रेसिडेंट। और ये टोटल बैन बोल के कल रात को अनाउंस किया गया है। उसमें हम यही है, हमारे मुश्किलें यहाँ है। हमारा मुश्किल यही है कि बैन करो, गाड़ी उड़ी, कैसे ऑफिस, स्कूल वगैरह बंद किया जाता है और आम जनता को परेशान किया जाता है, ये तो हम कभी नहीं सुना है और सरकार की तरफ से भी ऐसा तो नहीं किया होगा कि पूरे आम जनता को परेशान किया जाए और काम करने से भी मना किया जाए। ये तो आम जनता को परेशान करना तो सरकार भी नहीं चाहता होगा, इसलिए मैं सरकार से यही विनती करता हूँ कि हमारे आम जनता को अच्छे से रहने दे। और मैं ये बात भी कहना चाहता हूँ कि यहाँ हम सभी भाई भाई हैं, सभी मिलके रहते हैं, फिर भी यहाँ हम क्या चाहते हैं? हम यही चाहते हैं कि हम सही से न्याय करे सरकार हमारे ऊपर, और हम यही चाहते हैं कि हमको जस्टिस चाहिए, हमको न्याय चाहिए। आपको काम करने नहीं देगा, उसको नहीं जाने देगा, ऐसे हमको नहीं चाहिए। हमको अच्छा से रहना है, सभी से मिलजुल कर रहना है, यही हम चाहते हैं। देखिए, हम अभी देखिए, काम करने के लिए मैं निकाला हूँ, लेकिन हमको काम करने के लिए नहीं दे रहे, जाने नहीं दे रहे, रास्ते पर रोके रखा हुआ है। इसलिए हम यही चाहते हैं कि हमको काम करने दें। अभी हम मजदूरी करके खाते हैं, हम सभी यहाँ मजदूरी करके काम करके खा रहे हैं, फिर भी हमको रोका जा रहा है। तो कौन देगा इसकी जिम्मेदारी, कौन लेगा? इसकी जिम्मेदारी कौन लेगा? सरकार या आप? आप लोगे उसकी जिम्मेदारी? नहीं। इसलिए हम यही चाहते हैं कि हमको न्याय दिए, न्याय चाहिए हमको, न्याय। सरकार के द्वारा हमको न्याय चाहिए, सरकार हमको न्याय दिलाना चाहिए। को परेशान किया जाता है, ये हम बिल्कुल नहीं चाहते हैं। हम आम जनता, हम खुश से रहना चाहते हैं, यही हम बोलने भी चाहते हैं। आम जनता को परेशान किया जाता है, ये हम बिल्कुल पसंद नहीं करते हैं। देखिए भाइयों बहनों, देशवासियों, देखो हमारा स्थिति क्या है। देखिए, आप मेरे पीछे देखिए, कितना आदमी खड़ा है यहाँ, काम करने नहीं जा सक रहे हैं, काम करने से रुका हुआ है। इसीलिए आप कहीं पर भी बैठे हो, सरकार के जितना भी ऑफिशियल, जितना ऑफिसर है, जितना ऑफिशियल जो काम करते हैं, उनसे हम यही निवेदन करते हैं कि हमको न्याय दिलाएं। इसमें मेरी बात को खत्म करता हूँ। Baihthai ya khe ba. Jampui tongnai non-Lusai rao, Jampui Regional Council songno. Kanchanpur sub division bai Jampui area o IDP rao settlement ma khe nai. Ma khe nai, ma khe nai. Ata mano ya pandemic somoi yo kha du, kam du mai thoya ong tongmo. O dirty politics JMC mo khatung ya. Khatung ya, khatung ya. Chini nachi rao no daidi daidi settlement ma khe nai. Ma khe nai, ma khe nai. Tripura Mizoram demarcation daidi doye demarcate khini ongkho. Kanchanpur division o strike bai lama paralyze khemo chini brouh keha suh bthi wathi eba medical reason o thoi khe JMC rao daito ma la nai. Ma la nai, ma la nai. Mizoram ni MZP rao chini Tripura ni kau kauma wo ta sa soi thou. Ta sa soi thou, ta sa soi thou. Chung Jampui tongnai rao, non-Lusai rao le Jampui Regional Council saimo no khatung ya. Khatung ya, khatung ya. Taoh wo, arphuh tonglai ra ni pai ya kho do. Tonglai ra ni. Taoh wo tini chung bo 22 tarik ne, 22 tarik yo Joint Movement Committee, JMC hingmo khe, Joint Movement Committee rao bo Kanchanpur area wo chini Bru rao no settlement khe mani ya, brao khatung ya ni bo khe tini yo miya sarui yo SDM thing yo brao khe chithi ri ye strike da khau ha. Abo khe 24 ghonta, phuaing ni 6 ta ni yo, nai ni 6 ta jora wo brao call da khau ha. Ong bai ye chung Bru mang ya joto chini bo Tiprasa hingbo jati, Kumbara rao khe bono khe khatung ya. Are ong mi bai ye chung tini yo bo khatung ya ma rally ma khlai. Khe bo rally ni sing yo taoh wo chung no sa ye khnari nai. Chini para ni houhgra, Kantlang para ni sing yo tong ou, Sochindra Reang. Bung taoh wo sakhnari nai. Camera close khe. Bini sound ekdom clear. Brouh ajang ta. Mkhuklok tong di. Joto houhgra zagra broi chrai rao no ang joto khakchangmo hambai yaphai ou, tini Mongolbar. Hing khe Mizo bai, Mizo Convention bai nini bo kmai yo Suroksha Moncho. Brao jokhon bo strike dakha ha chung mani ya. Ma karon mani ya hing khe, chung eto bosor tongphai pho le, chung kono gondol kroi, ma kroi, soronarthi jokhon phai ha, abo pho no gondogol ong ha, soronarthi bo daiphuh zaga ri nung thou, abo ni khe chung Tripura sorkar no ba nini chini mannang houhgra Maharaja Pradyot Kishore no pho chung ma saphi ou, hing khe ha mano chini kongbara, chini tribal, 19 dopha tongnaima brouh no chung ma sa ou, ma karon hing khe 1960 son wo chini Assam bai Tripura simana tongmo, abo dei khe chung nai ou, abo no se brao sede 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 khe Tripura lo chan chung ou. Ang bo ye chini Maharaja, hing khe mannang chini NC Debbarma, hing khe chini mannang, bo mannang Biplab Deb bo mukhyamantri ong tongnai brao ma khe tong, ang bo ye chung ma saing ou, abo khe tre the kau hing khe broi chrai, tuima khau ya, maksi ya, haba porjonto ma thanng ya khe ong tong pho, ake pho Rashtrapati sason tong pho, nini 144 dara, karphu jari tong pho, kamdu le ma tang ou. Bo ain no, buktui ain no, Rashtra Songho de tong, othoba chini Bharat Songho de tong, ba nini customary law de tong, abo porjonto chung ma tong bo ye, mma-mpha takhu rao no, houhgra zagra rao no chung ma sam kau se, ang bo ye, bo no tini khna yo jodi, bo chini Bru refugee phainai rao no siddhanto khe mang thou. Hing khe chung mungha tre the kau time chung wo khe ma karon no, ma karon no hing khe chini 1960 son wo Mizoram bai Assam, sorry, Tripura bai Assam wo jodi simana buktui de tong, abo dei khe chung no ri ni ong thou. Ye chung joto no, mma-mpha takhu kho broi chrai chrai khnai no joto ma siri phi ou. Ang bo ye, bo dai di phot phot khe ye, bo no settle khe nung thou. Mizoram dabi maimo, Mizoram ha mai thanngmo khe 1972 son se mai ou. Abo ni zaga wo taoh brekhe Tripura no brekhe Mizoram bai phi. Abo ni pa panda chung bo no Bharat sorkar hoite, Tripura sorkar hoite chung bo no ma siri ou. Abo ya aini kau kma le bo no khakchang joto no hambai. Hing khe taoh wo chung bo demarcation ni baoh ye chung saimo rao kma rao pho sa khnari ya, hing khe abo no taoh wo tre kau phlau ye chung no khnari nai, chini bo Pasta Para ni regional ni Chudri Mthoh ni member mannang Honoram Reang. Joto no khakchang ou, tini yo chung bo Konpui bazar wo misil chung ma khelaimo khe tma bai chung ma khe mi. Are bai chung khemo ni ortho khe, chini Jampui yo tongnai takhu skam rao khe, tini yo gari bondo khe ou. Bekhe brao gari bondo khe khe, Tripura ni Bru rao pho uaingsa bai, uaingsa rao bai skam rao dalao ye, boro wo toi ni tang thou hing ye, brao tini yo gari strike. Abo ni bai ye chung keha jati ongmo dei chung bo Tripura bagra ongphi tong ye, bo Tripura ni bason chung ongphi tong ye, chung boro ta tong di hingma brao le kma ni proyojon. Abo chung nang sorkar bador, je mukhyamantri mani, no pho Biplab Deb Kumar no pho chung makchai ou, Jishnu Debbarma no pho chung makchai ou, hing khe Bharat ni je houhgra sorkar ong tongnai, abo brao no pho chung ma sa ou. Mang bai ye chung boro tongthai kroi, cháthai kroi khe ong anima chung brekhe kma ni karon no tongthai. Hing khe chini Bru soronarthi rao Jampui haduma wo brao no tong ya hing ye, brao samo le tma ni bai ye brao tong mai ya. Ma ongphi mi, are bo ye, bo no chung prosno uttor no sorkar thing yo lam chung. Are mi chung bodei ma gothe ya. Abo ni bade wo, tini yo chung Jampui yo, boro jati songnoi songtham tonglaimo ni bsing yo chung khaukchui yo, jeba wo bo songrang khe ong le naima, chung kau pherao ya, yak pho pherao ya, mkhu pho batai ya, yak pho batai ya ong tongmo ni bsing wo, tini brao le sorkar no pento siri ye, SDM chini kau la ye, bo lama rao no bo sal rao no gari bondo khe khemo bai ye chung bo no gothe ya bai ye tini bo Konpoi bazar wo tini yo chung bo misil ma khe nai se takhu rao. Nrao sorkar badong nai, chung si ye nai di, bo no nrao kheri ni tang tho, nrao khere se khe khaukchima souhphai nai. Are mi jati bai jati hamlai yang the mani samung no brao tanglai thing yo. Nrao sorkar bador ong nai, bo no mimangso khe ni ong tho, ang bari khe nrao no kauma kchai ou. Are bo ye tini chini Bru, bo Jampui manang wo, ada khe haba ma thanng ya, tuika ma thanng ya, kati ma thanng ya, dukan pat ma khulao ya, ar khe ye brang khe ye tongmo ni bsero chung khaukchimo no ye, tini yo chung bo kau no ma sa ou, bo kau no no chung bari khe khanang ye ma sa ou, chini jati rao no pho, bodei khe khe ni tang thou hing ye, nrao sorkar no chung pressure ma khe ou, ma kchai ou. Hing khe abo ni bade wo tini yo chung bo Mizoram NGP rao pho Tripura ni kau no ta sa soing thou. Tripura ni kau no brang sa ni tang thou, brang ni brang ni ha juda, chini chini raijo juda, boro bsing yo chini raijo ni kau no brang ta sa soing thou, chung brang no pho ma kchai ou. Are bo ye, takhu rao tini yo chung bo kau no chung ma sa ou, joto no chung ma sa nai, joto no broi chrai tui ye chini tong bo Konpoi bazar wo misil no chung ma khe ha, khakchang ha, aini kau boron jora no pairi ha, joto no hambai. Phailai ra di last. Ajang phalai khe. Camera de. Dhon, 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 no, bro. Pasta para ni children thought ni, children thought member ni hoito khnamo, hing khe taoh wo phai di chung, Teikraing para ni YBA takhu ni hoite wo khnana mannang Lalmohon Reang thing yo. Camera la na, la sini la na. La sini la na. Bono la sini la. Pa sini. Boro saju Konpoi chouh ya joto Tripura tongnai chini tribal kumbara, chini Tiprasa rao no chung joto sirim se ong ha. Sirimo thanng ya joto chung khanang le naima tini chini yo. Tini bo Mizo Commission bai, akhe je bo uaingsa rao brao bo strike no 24 ghonta brao somoi lai ye brao khemo ni panda wo chung bari chini panda wo tang chánai tui chánai panda khoti ha abo no pen to brao khorso hajira ri ni ong naima brao sorkar rao je mungha bebosta khe ni lam ni thou. Akhe bo Mizo, Jampui Mizo Regional Council brao boro hloung kaimo abo chung jat ha kha tong ya. Abo ni daiphuh tha khe phai ye phoikhouh la phai nung thou. Abo ong ya ong sing khe tini chini no phoikhouh ya khe tini chini no chung danga manglai nai. Ang ba ye chung bo no ha jat kha tong ya. Ang ba ye se chung ta khurao khurao ba ha Tripura sa tongnai rao bo no nai ye chung tini press meet khemo no nai ye kha sa tong thou. Ang ba ye ang bang kau san tong ya. Khe bo Mizoram bai Tripura border mo Longkai bai sajai area ongmo abo dei khe daiphuh sorkar rao abo no jesta la ni ong thou, ang bo jora wo no ang kau pai ri ang thou de. Acha. Last, last call bono khe ye pai sina na. Lop phai pai di, lop phai pai di. Ta la pa. Last. Jao, jao, jao. Phai dei, phai dei. Phai ale, phai ale. Wada. Sila na, mama. Kanchanpur sub division area bai Jampui area wo IDP rao no settle ma khe nai. Ma chaya ma nung ya pandemic somoi yo kam du mai tho ya ong tongmo dirty politics JMC khemo chung khatung ya. Chini nathi rao no dai di dai di settlement ma khe nai, ar ya khe khokchoi ma phai nai. Tripura Mizoram demarcation dai di to ye demarcate ma khe nai. Kanchanpur division no strike bai lama paralyze khemo chini brouh keha sum Sriwati eba medical region wo thoi khe, JMC rao daito ma la nai. Mizoram ni MZP rao chini Tripura ni kauma wo ta sasoi thou. Chung Jampui tongnai non Lusai rao Jampui regional saimo no khatung ya. Komol bo ma anda. He, se khela di. Khedi. Khedi. Tui chui di. मैं ये बात कहना चाहता हूँ कि हमारे मांगे को भी सरकार की तरफ से, सरकार की तरफ से पूरी करना चाहिए। और यही हमारा मांग रहेगा कि हम त्रिपुरा मोथा से हैं और त्रिपुरा मोथा यही चाहते हैं कि हमारे ब्रू डिस्प्लेस्ड पीपल यहाँ आनंद बाजार के CCRF के अंदर में रहे। और हम यही चाहते हैं कि जल्द से जल्द इनका कार्रवाई किया जाए। आप सब मेरे भाइयों बहनों, ब्रू डिस्प्लेस्ड पीपल यहाँ रहने के लिए आप लोग को मंजूर है या नहीं? Ano sungphi nai, Bru displaced people rao no nang ro tei ni dem chu. Tini 22 tarik Mongolbar, Nagorik Suraksha Moncho bai Mizo Convention strike dakhomo wo chini Tuisama Amakati bazar chung mani ya, chung joto bazar khula khe tong ou, pa mangso dugan, moi dugan, pa khula se ro chini Tuisama Amakati yo. Taoh nang no phnuh nai nai di. Sadi. Chámung nungmung kma la lamai yo ro wo. Bo, bini je strike khenai rao, abo le chung le mani mai ya. Chung le chini bazar le chung le purben khe no chung chole lai no tong ou. Buktui bazar, bazar ni mung sadi. Bo khe, Tuisama Amakati Buriga. Acha. Bo khe restaurant. Bo khe Tuisama ni Amakati ni medical shop. Joto khula se, nai di. Nai di, bazar khula se. Nai di, pa se bazar khula se, Tuisama Amakati yo. Chung mani ya, brang strike dakhomo. Nai ye nuh tong khna, joto bazar khula se. Nai di, ri dugan rao pa khula se. Chung pura fully bazar khula chini ro Tuisama Amakati bazar wo. Nang nai ye nuh tong khna nai di. Nai di, library rao pa khula se, chini Tuisama bazar wo. Taoh wo moi dugan kha bai thanng tong ou. Mangso muiso phamo kha bai nang no phnuh nai joto. Bo khe bermai dugan, nai di. Khula. Nai di, tauhaing dugan, bo khe tauhaing phamo. Bo khe ohaing phamo. Bo khe bermai dugan. Joto khula se Tuisama bazar wo le. Bo khe tura khe moi pha thing yo thanng tong ou. Nai di, bo khe moi yarao, moi kthung rao phamo. Joto bazar khula. Nai nuh khna nang. Pa khula se. Khakchang. Pudong sei, all NGO bai khe tini yo chung haba malalaimo khe bodei se, ang khe, ro Pudong sei para unit secretary se, akhe YBA ni secretary se, akhe tini yo chung bo marailaimo khe tini all NGO join bai khe ye chung press meet ma khelai ha. Tini date 22 tarik, 9 mas, 2020, Mongolbar sal wo Jampui Mizo Convention, MC bai Suraksha Manch, akhe Joint Movement Committee rao strike khemo wo gari mang thaoh ya, brouh pho ka haba ma thing ya ong thanng ye curfew ni hisab wo chole ni, bono government sorkar khe ni haba la thou. Are ong mi Bru rao khaukchoima mai yagpai tong baoh ye Mizoram Bru displaced people no pho Anando CCRF battling safe zaga wo toi ni ong thou, borao joto no tui ye chung press meet tini yo all NGO lasing ye chung ma khelai ha, khakchang ha. YBA Phuldung sei, BSCO Phuldung sei, Chaudhary Mthoh Phuldung sei, Tripura Motha Phuldung sei, Broi Mthoh Phuldung sei.